le quedaría al régimen de La Habana 24 horas para abastecer los aviones en Cuba. Solamente quedarían 24 horas de combustible para abastecer los aviones en Cuba. Se acabó el combustible, a pesar de que hace apenas como 2 días estaban diciendo de que todo estaba en normalidad y de que los vuelos se iban a mantener con total regularidad. ¿Te lo dije o no te lo dije? ¿Te acuerdas que te estuve diciendo y advirtiendo? No es el momento de viajar a Cuba porque te puedes quedar varado, botado y encerrado en esa isla. ¿Te lo dije o no te lo dije? Por otra parte también, la isla de Puerto Rico acaba de dar luz verde para utilizar la isla de Puerto Rico para cualquier operación que conlleve a la caída del régimen de La Habana. Tengo más información también de otras provincias sobre la opción cero, que es lo que están haciendo otras provincias, y como ya era de esperar, también el gobierno de Claudia Sheinbaum allá en México envió una ayuda directamente para los militares cubanos. Esa ayuda no es para el pueblo y según la información estaría llegando aproximadamente en 4 días. Vamos a escuchar exactamente cuál es la información que está saliendo preliminarmente, pero escucha bien. ¿Te lo dije o no te lo dije? Pues nada. Solamente le quedarían 24 horas de combustible para los aviones en Cuba y PR acaba de autorizar una operación. El régimen castrista está anunciando a las aerolíneas que se quedarán sin combustible en 24 horas. La Habana, Cuba, en un comunicado que ha sacudido el entorno aeronáutico internacional, el régimen castrista, a través de la empresa estatal de servicios aeroportuarios ECASA, ha informado a las aerolíneas extranjeras que operan en los aeropuertos de la isla que en un plazo de 24 horas o posiblemente menos no contarán con combustible de aviación, lo que pone en riesgo la suspensión total de operaciones de vuelos nacionales e internacionales a partir de este lunes por falta de suministro para aviones. ¿Se acuerdan que yo les estuve diciendo de que el avión ruso que había volado para Cuba había tenido que haber hecho una escala por obligación en República Dominicana porque el régimen le dijo, no tengo combustible para abastecerse para que después te vayas? Entonces por eso hizo esa parada de urgencia en República Dominicana, donde de hecho tuvieron que llamar directamente